En nú gengur öðruvísi farartæki með ferðamenn eftir teinunum í stað dauðalestarinnar illræmdu. Ferð okkar nú heitið á vit ævintýra inn í frumskóginn eftir kvæfljótinu. Það engu líkt að fljúga nánast eftir fljótinu, skynja fegurðina og jafnframt fylgjast með lífi árbúana sem hafa sitt lífsviðurværi af fljótinu og hjá þeim flestum hefur tíminn staðið í stað áratugum saman. En á fleygiferð á fljótinu verður maður samt var við andstæður því nokkur lúxushótel hafa risið á árbökkum en við kærum okkur ekki slíkt, heldur einhverja sanna undraveröld. Degi tekið að halla þegar við komum að fljótandi frumskógarhóteli einhverju mögnuðustu draumaveröld sem ég hef kynst. Eftir ljúfengan kvöld verði oljulampa og undirleik þúsunda dýrahljóða í skóginum er boðið til sýningar í einu smáhísana þar sem hluti món ættflokksins leikur listi sínar, já, þegar eigin dansar og allir eru með. Hljóðferinn eru óvenjuleg, en einlægni allra eru ótrúleg og útgeislun mikil. Yngsti skemmtikrafturinn lét ekki sitt eftir liggja og látum að taka síðustu dansporin í þessari einstöku sýningu. Já, ef þetta bræðir ekki Íslending, þá gerir hitið það bara í fyrramálið. Þau segja mói fyrir þú fenn. Þetta fjóðið. Hér liggja afslappaður á þessu fljótandi frumskógahóteli og hvað hef ég? Sér smáhýsi með góðu rúmi, ískaldri sturtu en það veitir ekki af. Engi sími, ekkit sjónvarp, ekkit dramagn, hér fæ ég hins vegar frábæran mat, olíulugtir, kerti, endalausa rómatík. Er hægt að hafa þetta betra? Ekki vandar hanglaðin hérna á kvarfljótinu. Á þessu hóteli eru oftast 12-14 smáhýsi, en ef óvænta gesti bera garði, þá fljótlegt að bæta við einingum. Sem betur fer hafi ekki allt og margir ferðalangar uppgötta þennan sælureit, en meðal þeirra gesta sem ég hitti voru tveir evróskir rithöfundar sem hefðu greinilega fundið draumastaðin til skrifta og ætlu að vera þetta í nokkrar vikur.
Frá hótelinu hægt að fara í ævintýraferðir upp eftir fljótinu, kynnast frumstæðum lifnaðarháttum og skoða ógnvænlega og stórbrotna dropasteinshella troðfulla af leðurblökum. Allt starfsfólki á hótelinu hér býr í sínu eigin samfélagi 120 manna hérna skammt frá í Mónþorpinu og þetta eru mestmegnis innflytjendur frá Burma en halda að sjálfsögðu sínum siðum og venjum. Hótelstjórinn hér, hann jafnframt höfðingi þjóðflokksins og þetta verður leiðsögumaður minn Kanti og við skulum kíkja bara í heimsókn. Mon. Mon, Bama. Mon þjóðflokkurinn hefur búið hér um langt skeið og reynir að halda sjálfstæði sínu með fullu leyfi Tælendinga en greiða nokkurs konar aðstöðugjald fyrir landsbylduna. Mon fólkið vingjallegt og elskulegt heim að sækja en vissulega glentu sumur upp augun þegar þessi hvítingi birtist. What is this? This is elephant house. Training. Yeah. Training to, for the children. To dance. Þarna svona sjálfsturtar búskapur en allt virðist til alls. Fólkið hefur gnótt ávaxta og nokkur velvalin dýr sem reyndar sumur svolítið furðuleg eins og búkolla sem vildi sem minnst af okkur vita. Fólkið hefur tvo fíla í þjónustu sinni en þeir voru í slökun út í skógi en fátt var fyrir þá að gera þennan daginn. Já, baulaðu bara. Já, blessaða pútturnar verðast allstaðar eins í háttum. Þá var mér boðið að líta inn hjá eldri húsmóður sem góðfúslega vildi sýna mér heimili sitt sem var látlaust og bar vott einfaldan lífstíl en þarna var þrifalegt. Væntingar þessa fólks er ekki svo miklar og þess vegna verður það sjaldan fyrir vonbrigðum. Það er hamingjusamt, hugsið ykkur. Já, gestrisni var í hverju húsi, auðvitað bauð svo gamla upp á kjarnmikla súpu sem ég varð að afþakka þar sem ég hafði nýlokið við gómsætan hádegisverð. Annað matarbóð strax í næsta húsi þar sem öll fjölskyldan geti sér á girnilegum réttum og ræddi málin enda ekki vanþörf á þar sem gifting var daginn eftir hjá þorpsbúum og það skildi vanda til veislu og hver einasti monari lagði hönd á plóginn við undirbúning. Það var þvegið, skúrað, skrúpað og einágrað enn betur. Vegleg skildi veislan verða og mér var að sjálfsögðu boðið en því miður gat ég ekki þekkst það höfðinglega boð. Ég ákvað samt að aðstoða öllítið við undirbúning og leiðsögumaður minn þurfti að brjóta utan af hnetum og sem sannur Íslendingur tók ég á móti ísklunkum sem komið höfðu úr menningunni til að kæla drykkina. Vinafólk Mónfólksins sendi því ýmislegt góðgæti og þetta mátti greina lifandi svín, aðal rétt veislunar, já nú var þú sent fyrir svinkuarhóp og hjálp því heilt brúðkaup var í vændum. Það var með miklum sögnuði en gleði í hjarta sem við kvöddum þennan frábæra þjóðflokk og draumahótelið og vorum samfærðir að hinga kæmi við aftur. Leggur leið okkar aftur til höfuðborgarinnar Bangkok þar sem mörg læsileg búddamusterinn eða hofinn er að finna enda rúmlega 90% landsmanna búddatrúar.
Eitt allra frægasta búddalíkneski talandi er að sjálfsögðu hér í höfuborginni, Bangkok, og er í hinum svonefnda gullna hofi sem dregur nafn sitt af gullbúdda. Þannig var að 1953 var verið að færa búddalíkneski til höfuborgarinnar og þá vildi svo óheppilega til að kraninn sem flutti líkneskið brotnaði og gifsi datt utan að líkneskinu og í ljós kom gullbúdda, 3 metra hár, 5,5 tonn og skýra gulli. Við vottum honum virðingu okkar. Tælendingar eru mjög trúaðir og í landin eru ríflega 27.000 búddamusteri og búddalíkneskin er af öllum stærðum og gerðum. Fólk ber mikla virðingu fyrir búdda og færir honum ýmsar fórnir eins og blóm, reykelsi, hrísgrjón, mat og lítil búddalíkneski eru þakin gylltum laufum, allt er þetta búdda til dýrðar um leið og beðið er um frið, þekkingu og farsælt líf. Eins og margir búddistar trúa tælendingar því að lífið á jörðinni sé alheimskafli í samfelldum hring, fæðingar og dauða. Með hugleiðslu getum að bætt stöðu sína og sinna á næsta viðkomustað endurholkunarinnar. Segja má að Bangkok sé miðstöð Asíu og þar er allt að finna í orðsins fyllstu merkingu og mannlífið er fjölbreytt. Það eru örar framfarir hjá þessari glaðlyndu þjóð. Iðnaður vex hratt enda vel tekið á móti erlendum fjárfestum og það hafa Japanir ásamt öðrum kunnað að meta. Þar fara Mitsubishi verksmiðjurnar fremstar í flokki og framleiða í nágrenni Bangkok 250.000 bíla á mánuði en þeir eru langvinsælustu bílarnir meðal tælendinga. Bangkok hefur vaxið svo hratt á svo skömmum tíma að flestir verða sína verulega biðlund á annað tímum í umferðinni en þá er bara að brosa og segja Mæpen Rai sem þýðir slappað af og taktu í rólega. Þá er ég komin í Vatt Pó sem stundum er nefnt hof hins liggjandi búdda en það er innan veggja elsta musteris landsins byggt af Rama konungi fyrsta á 16. öld og innan þessa svæðis er hægt að sjá nánast allar hinnar mismunandi gerðir trúarlegrar byggingalistar á 8 hektara svæði. Þarna er margt að sjá. En stórfenglegastur er hinn liggjandi búdda sem er 46 metra langur og 15 metra hár, svona heldur í stærra lagi. En í þessu hofi, eða Hallargarði, var líka fyrsti opni háskóli landsins. Á þessu svæði er einnig hefðbundin tælensku nuddskóli en tælensk nudd er talið eitt af besta sem völ er á og margir vesturlandabúar koma hinga til að læra alla þrýstipunktana. Oftast er notast við mismunandi tegundur jurta og salta við nuddið og þetta er líklega skýringin á því að landsmenn eru sjaldan með strengi eða aðra verki eins og sumir. Í Tælandi búa tæplega 60 miljónir og hér í Bangkok 1/10 hluti landsmanna. Bangkok er af innfættum gjarnan nefnd Krung Theo eða Borg Englanda. Rama fyrsti gerði hana þriðju höfuborg landsins 1782 og lét reisa hana við Tjá Praia Anna eða fljótið öllu heldur af hernaðar ástæðum. Þetta mesta fljót Tælands er einnig helsta lífæð þjóðarinnar og nú búa íbúar Bangkok sitthvoru megin við fljótið. Á öldum áður sildu skipu fljótið til gömlu höfuborgarinnar Atua Taya og þá var hér tollstöð á 16. öld. Það er sannarlega líflegt að sigla á fljótinu og þar er margt að sjá. Við skulum kynnast nánar þessari óviðjafnanlegu stemningu á bökkum fljótsins og síkjana sem liggja að því. Já, mannlífi getur verið fjölbreytt og okkur talsvert framandi.
allt fram á síðustu öld bjuggu 2/3 íbúana í Bangkok í fljótandi húsum eða húsum á stultum, en það ekki lengur. En fljótalífið, það nánast óbreytt. Þar sem þetta aðal umferðaræðin og margir bátara með bílvélar, þá þarf að sjálfsögðu að koma við á bensínstöð og fylla tanka. Stöðvarstjórinn var óvenju elskulegur en lét bátstjóranum eftir slönguna og Danni aðstoðamaður og bílstjóri ríkhjalt bátnum við bryggju á meðan. Verkaskiptingir á þessu heimili sagði okkur að þarna væri ekki mikið rifist jafnréttismál, kallinn flinkur með straujárnið enda staða konunnar í Tælandi nokkuð sterk. Þælenskur matur þykir mikið lostæti, ekki síst í hinum vestræna heimi. Í borg Englanda í Bandaríkjunum meðal annars að finna 230 tælenska veitingastaði. Tælensk matagerð tekur það besta úr ýmsum réttum frá Indlandi, Indonesíu, Malasíu og sérstaklega frá Kína. Hrísgrjón að sjálfsögðu notu með flestum réttum en maturinn fjölbreyttur og girnilegur. Hann oftast vel kryddaður, saltaður, súrsætur og stundum nokkuð sterkur eftir smekk hvers og eins. Nánast allstaðar getur fólk fengið mat við sitt hæfi en fyrir óvana betra að varast chili-kryddið svona í byrjun. Þá það nokkuð algengt við að ég að sjö að innfætir sitji bara á gólfinu að snæðingi, það jú maturinn sem skiptir máli, ekki stólarnir. Börnin fengar leika sér í ánni meðan foreldrarnir kýldu vömbina. Sennilega tælensku mat best lýst sem asískri útgáfu af galaréttum og það ekki slæmur dómur. Danni vinnur okkar dæmalausi, aðstoðamaður og bílstjóri vildi fara með okkur að slöngubúgarði þar sem væru stórhættulegar kóbraslöngur en við afþökkuðum gott boð og litum frekar á glæsilega konungsbátana. Flest glæsilegustu hofin eða musterin í Bangkok sjást vel frá fljótinu, til dæmis sést Wat Arun eða hof dögunarinnar hvergi betur og það frábært að skoða það frá ánni í morgunskímunni. Turninn er 82 metra hár og hægt að ganga upp hálfa leið og njóta þar útsýnis til allra átta. Hofum búddatrúamanna má líkja við kirkjur kristinna manna. Við ætlum nú að halda á nýjarslóðir ef skipstjórinn kemur bátnum í bakkir. Danni hafði greinlega látið senda eftir kóbraslöngunni en við erum nú komin á frægasta fljótamarkað í Tælandi. Jæja, þá erum við komnir í hýpili eins að fljóta fólksins hér og líklega það sem engum öðrum hefur tekist þarf að fá að fara inn á slíkt heimili. Hér allt mjög þrifalegt og hlýlegt og ég tannu ekki vingjarnlegt og ég hef fengið leyfi til þess
að fara í vestlunarleiðangur með konunum og nú meiningin að fara að hlafa bátinn allskins grænmit af öllum stærðum og gerðum og ég bregð mér í gervi sölumanns, líklega eina kallmannsins á þessu fjölfarna síki og ég held ég skellir mig bara á stað. Þeirri gömlu leist nú gjaldilis á þennan nýja sölumann, bera út matvæli fjölskyldunar og þóttis geta selt þetta allt. Hvaða fíflagangur þetta, hugsaði svo gamla, og hafði greinileg ekki mikið álit á þessum furðufugli. Ljóti niður. Leiðin á markaðin eftir síkjunum var nokkur löng og ekki sáust þreytumerki á tannfríði róðrastjóra þó titin og rakin væri mikill. Víða var verið að byggja, breyta og bæta og þarna stóði við nett magnhreinsun og ekki kvartaði þessi við rakanum. Það er nú kannski ekki sá glæsilegast í heimi með hann hatt, en það er nú bara nauðsynlegt að hitinn er 40 stig og maður með fljótafólkinu hérna í Bangkok. Nú verum á Damendas Wag, fljótamarkaðinum, sem er sá frægast í sennilega heiminum. Nú hér búa 2000 manna í bjálkakonum sem reistir eru á svona stólpum og daglega eða fara sjófarendur sem í 95% tilvika eru konur með varningsinn ávesti af öllum stærðum og gerðum á markaðin til sölum og ég slæstu þetta í för. Nú, þetta er ákaðlega vinsæll ferðamannastæður, svo ekki sé meira sagt, en við förum bara aðeins lengra heldur en þeir eru að fengi að koma staður. Nú ferðamenn sem kom á þennan markað eiga vart orð til að lýsa þessari upplifun. Þú fóðu með hattundan mín. En við skulum fylgjast með hvernig gekk í sölumöskunni og hvort gamla konan hafði ekki rétt fyrir sér um söluhæfileika mína. Fimmbattar, býðu nokkuð betur? Jú, svo gamla hafði á rétt að standa. Ég seldi ekki eins og í sítrónum þótt ég heldi verðinu langt niðri en allir brostu. Það var mikil upplifun að taka þátt í viðskiptalífinu og gleymi seint. Það fyrir vel á því að kveðja ykkur að þessu sinni héðan frá fljótamarkaðinu við Bangkok. Í næsta þætti höldum við norður til Chiang Mai, kynnust fjallafólki, fótboltahæfileikum fíla, gerð, sólhlífa og fyrildarækt og förum í sjálfan gullna þríhyrningin og margt fleira. Sjáumst að viku liðinni, bless bless, þannig var ekki lagi. Já, hemmi, gud mag mag, tjúa.
húsið við amtmannstíð góðar stundir að degi sem belli. SAS styttir þér leiðina til Asíu. Öll gólvefna á einum stað, teppabúðin Suðurlandsbraut. Byggja, breyta, bæta, lita verið grensásvegi. Þá höldum við áfram að kynna okkur töfra Tælands og áður en við kveðjum höfuðborgina og höldum norður á bóginn er rétt að koma við á krókodilabúkarði í útjæri Bangkok. Þar er stundu krókodilarækt og þegar best lætur eru hér 30.000 skríðandi krókodilar og finnst sumum alveg nóg Krókodilaskinnið verðmætt og eftirsótt og þessi ræktun gefur þó nokkuð í aðra hönd. Hér eru á hverjum degi sýningar þar sem ofurhugar leika listir sínar innan krókodilana en við fengum ekki leyfi til að fara ofan í gryfjuna eða líklega ekki komið upp aftur. Það ótrúlegt hversu hugaðir þessir menn eru en lykilatriðið til að halda lífi og limum í þessum nánum samskiptum að þekkja eðli dýrsins til hlítar. Já, ég held að þess ætti nú að þakka einhverjum öðrum en okkur að vera enn á hreyfingu. Einhvern veginn tekst þeim að svæfa dýrið eða dáleiða nógu lengi og það eins gott að aðrir kom ekki aftan frá með skoltin opinn á meðan. Í nágrenni krókodiluna vildu fjölmargir fílar sína hæfni sína á ýmsum sviðum og þessar klunnalegu en vinalegu skepnur geta svo sannarlega sýnt á sér mýkri hlíðar meðan annars í frísklegum nútímadansi og fimmleikum. Og þá það fótboltinn. Já, farnar eitt komin í gegn og lætur vaða á markið, gjörsamlega óverjandi og það með vinstri. Það víst óhætt að fagna slíkum tilburum. Býðum við viðstöðlaus í bláhornið. Já, þeir kunnaða þessir. Nú, fílarnir þessar dásanlegu skepnur hafi gegnum aldirna verið nýtsanlegar, gagnlegar og skemmtilegar og ekki síst fólki hér í Asíu. Notaðar til vinnu og ekki síst til hernaðar hérna á árum og öldum áður. Við ætlum á eftir að setja sveit svona fyrir ykkur ímyndaða styrjöld Burma og Thailand þar sem fílar eru í aðalhlutverki en ég ætla að skella mér að baki áður í styrjöld sem skellur á. En þetta kalla ég að fíla hlutina og þetta ættu að reyna. Ívingar með tælendingum og íbúum Burma voru algengar á öldum áður þá voru fílarnir oft í aðalhlutverki eins og reyndar í framkvæmdum á öllum sviðum í stríði við byggingar, landbúnað og samgöngur Búningar hermanna þjóðanna voru skrautlegir en ólíkir þar sem Burmar voru oftast pilsklættir en það færði þeim ekki alltaf sigur Og þá átti bara eftir að afhenda sigurlaunin sem voru ekki verðlunapeningar, heldur nokkrar bambustangir og bananar í eftirrétt.
Þá höldum við af stað norður í land en á leiðinni má sjá marga víðáttu mikla hrísgrón og akra. Hrísgrón eru undirstaða fæðu allra Asíubúa og einnig helsta útflutningsvara Tælendinga. Þeir eru þar í allra fremstu röð. Hrísgrón eru ræktuð í votlendi og í fyrra var uppskeran tæplega 25 milljónir tonna. Aðrar helstu útflutningsvörur þeirra eru gúmmí, maís, sykur, sjávarafurðir, vefnaðarvörur og húsgögn. Efnaður landsins í mikill uppsveiflu, hagvextur eins og mest í heimi. Þegar okkur bara að garði, stóðu við sáning á akrinum, en bændur og búalið sem eru 60% þjóðarinnar, sáttu að snæðingi í þartilgerðum skýlum í skjóðu sólum. Leið okkar liggur til Chiang Mai en við stoppum stutt í borginni Sukhothai sem nefnd eftir fyrsta sjálfstæða tælenska konungdæminu sem sett var á stofn 1238. Sukhothai stendur við eitt hinna fjögurra stórfljóta sem renna í Chao Phraya ána alla leið til Bangkok. Four river, Nan, Yom Ping Wang. Four river from the north on and then to Nakhon and then to Bangkok. Nakhon Sawan Já, Danni bílstjóri þurfti að skýra þetta á sinn hátt. En Sukhothai talið vagga tælenskra menningar og hér var fyrsta höfuðborgin sem síðar var flutt til Ayutthaya og síðar Bangkok. Hér stend ég í 670 metra hæð og horfi við Chiang Mai. Rós norðursins eins og borgin gerna nefnt, hún næststæsta borgin í Tælandi, liggur 670 km norðvestur af Bangkok. Hún örlítið stærri heldur en Reykjavík, en hér margt að sjá og mörgu að kynnast og hér býr margt að besta listafólki þjóðarinnar. Í Chiang Mai einn stærsti háskóli landsins, og það yðar alltaf lífi þegar nemendur líta upp úr bókunum. Á háskóla lóðin eru flestar íþróttir stundaðar, en íþróttu áhugi landsmanna mikill, en vinsanlegt svo kallað sparkbox. Tælendingar eru meðvitaðir nytsemi, heilsu og hugræktar, eins og flestir Asíubúar, og eru aðstæðu til að stunda slíkt víða mjög góðar. Tanna veitti sannarlega ekki af smá hreyfingu og minnir seint á risavaxta vítamíntöflu, eins og sjáum á. Margir markaðir eru í Chiang Mai og tvímælalaust næturmarkaðurinn þeirra merkilegastur og þar ættu allir að finna eitthvað við sitt hæfi. Slíkt vöru úrvalið. Nætumarkaður hér í Chiang Mai engum líkur. Hér fara kaupmenn á stjá eftir kvöldmat og hér fyllast allar aðal götur af sölumönnum og hér aðal íþróttin að prúta verð. Hér harður slagur viðskiptavina og sölumanna af öllum stærðum og gerðum og nú að gera að vera nóg harður og nú standið þið með mér. Ámæls. Vonuðvett. Þarna að finna vandaðar handiðinaðar vörur, heimilisiðnað og jafnvel eftirlíkingar af frægum vörumerkjum sem yfirvöld ganga hart fram í að stöðva að það gengur hægt. Why did
Okay, the discount for you. Last time, eh? Yeah? 140 baht, okay? Allt sem þarna boðið tælensk framleiðsla. Jafnvel fjallafólkið kemur með framleiðslu sína ofan úr fjöllunum og ekki voru þau eins eitulhörð og þessi ungi sem við lentum í. 30! Okay. This one? Yep. Huh? Okay. Okay. Take. This one, take one. Yep. Up. Hér í Chiang Mai talið að bestu handverks og listamenn þjóðarinnar hafi aðsetur og heimilisiðnaður alveg sérstaklega í háum hafður og standa konur þar framalega í flokki. Eitt þekktasti heimilisiðnaðurinn gerð sólhlífa, regnhlífa myndu við kalla það, og blævængja sem gerður úr bambus, bómull, hríspappir eða silki og málaður svo í alls konar litum og skrautlegum mynstrum. Þessi við hliðnámið hefur til hans verið að mála í 20 ár. Framleiðsluferlið fer þannig fram að fyrst hrísin soðin vel og vandlega, þá barinn sundur og saman eftir þörfum og að þessu sinni var silki blanda saman við og hrært út í stórum kerjum. Loks það veitt upp úr á sérstaka bakka sem færðir út í sólina til þerris. Í grindina á sólhrífum og blævængjum notaður bambus. Hann sagaður og skorinn af vandvirkni og það óhætt að fullyrða að nýjasta tækni ekki viðhöfð enda engin ástæða til því hér nóg vinnuafl og flestir eru sannir listamenn í höndunum. Silki blandaða hríspapirnum síðan þrykt á bambusgrindurnar og penslað vel yfir til að þétta hlífina og þá fá karlarnir aðeins að vera með. Nú hér þurfti greinlega að bleita aðeins betur í, eða þannig. Svo taka færustu málararstaðarins til óspiltra málana og skreita sólhífar og blævængi í öllum regnbúans litum og minnstrum sem síðan sjást jafnvel á eftirrétti í perlunni eða kína hverju New York borgar. Og hér ég staddur í hjarta silki iðnaðarins í Chiang Mai í Tælandi og erum komin á kaf sjálfur hérna í framleiðsluna, eins og þið sjáið. En hér silki ormur ræktar að mikillir natni og býr sér til þessar kúpur eða reyður sem við sjáum hér. Þessar stúlku hér vera að sjóða hér vegna þess að þegar silki ormur skríður út úr þessu reyðri sínu að þá hann til að býta sig í gegnum 300-500 metra langan þráði þannig að þetta soðið hérna nýju og síðan hefst þróunar ferlið allt til að við sjáum glæsilegar silki flíkur sem við gerna klæðumst við hátíðlega tækifæri. Búið magma. Svona. Hér silkiormurinn ræktaður en hann nærist á mosa, laufblöðum og öðru grænmeti. Þegar hann hefur náð ákveðnum þroska hann færður yfir á nokkurs konar spunaheimili þar sem hann af krafti byrjar að spinna utanum sig þennan verðmæta silkiþráð og þá myndast þessar púpur eða hreiður sem eru soðinn. Síðan tekur framleiðslu stigið við. Thank you.
Eftir að hafa skoðað þessar fallegu og litskrúðu silkiflíkur vildum við gjarnan kynnast enn meiri litadýrð og því var haldið á Fiðrildabú. Hér í Chiang Mai stendur ræktun fiðrilda með miklum blóma og hér ég staddur einmitt meðal fiðrilda sem flögra hér allt í öllum ræktbúans litum og hér sjón sögu ríkari. Fiðrildin eru ræktuð, síðar þurrkuð og svo skellt í ramma til skrauts á heimilum víðan heim. Þau sjúga næringu sínur blómum og vistar eru þeirra í byrjun, eru vægasagt nokkuð sérkennilegar. Blóm Tælendinga eru orkídeur og þær að finna í ótal tilbrigðum og sum þeirra hef ég sitt ræktunarferli í litlum flöskum. Þessi ræktun mjög viðkvæm og krefst mikilla natni og hita og rakastig verða að vera hárnákvæm. Síðan eru þær hengdar upp með ræturnar lafandi niður úr trönum. Þetta þóttu okkur nokkuð undarlegt sem venjumst því að jurtir vaxi upp úr jörðinni en svífi ekki ofan hennar. Næst á leiðin til munkana í Doi Su Tep hofinu hátt upp í fjöllum sem byggt var 1383. Rúmlega 90% þjóðarinnar eru búddatrúar og samkvæmt hefð og lögum á konungurinn alltaf að vera búddisti. Búddískir munkar í Tælandi eru græmetisætur og neita sér alfarið kynlíf í gegnum lífið. Til viðbótar við hinnar fimm megin reglur í lífinu sem eru ekki drepa, stunda hormang, stela, ljúga eða drekka áfengadrykki verða munkar að fara eftir 227 öðrum reglum. Alega þeirra strangi úr saffron sem þeir vefja líkama sinn til að helja nekt sína og kúpt skál sem þeir nota undir mat sem þeim gefinn. Samkvæmt venju verður hver tælenskur karlmaður sem nær 20 ára aldri að gerast munkur í að minnsta kosti 3 mánuði einhvern tíman á lífsleiðinni. Nú erum við að fara til nyrsta hluta Tælands og á leiðinni frá Chiang Mai til Chiang Rai ber okkur skylda til að staldra við í hver að gera þeirra tælendinga hverasvæði sem þeir eru mjög stoltir af og hafa byggt heilt þorp í kringum. Ég stend nú hér við stærri hverinn og þyrfti líklega lengi að bíða eftir gosi hér en það hægt að sjóða ekk. Tanni sá tímatökuna og beðið spenntur eftir að eggin yrðu soðinn og fullyrti að þessi fuglsegg hefðu ótrúlega mikil áhrif á kynkutina. Og ekkert mætti fara til spillis. Hann hestúsaði nánast öllum eggjunum einn, en það sjaldan hjálpar þurfi þegar matur var annars vegar. Svona. Þá erum við að nálgast nyrsta hluta landsins sem brýttur skógivöxnum fjöllum. Við stefnum að borgina Chiang Rai, landamærabæin Chiang Sen og hinn umtalaða gullna þríhyrning. Á
Þá er ég stöddur í hinum eina sanna gullna þríhyrningi, þar sem átna Rúak og Mekong aðskilja og eru landamæri, Laos, Thailands, þar sem ég stöddur, og Burma, sem reyndar í dag heitir Myanmar. Gullni þríhyrningurinn dregur nafn sitt af því að hér á öldum og árum áður var engum treyst í samskiptum þessara þjóða og í viðskiptum þeirra á milli var að greiða með hreinu gulli. Á síðari árum hafa æ stærri landsvæði í öllum þessum löndum verið talin tilherra gullna þríhyrningnum vegna mikillar ópíumræktunar á þessu svæði. Thailendingar hafa hins vegar gengið mjög hart fram í að stöðva ræktun sín megin en sömu sögur ekki því miður ekki segja hérna hinum megin landamæranna. Það vel mögulegt að synda þarna á milli landana en það varhugavert því landamæragæsla öflug og tilgangurinn gæti verið miskilinn. Inni í skóginum, einhverjum Laos megin, hafa eiturlyfja barónar hreðrað sig og ópíumrækt þar enn í gangi. Mikið hefur verið reynt að smygla eiturlyfjum frá Myanmar og Laos yfir til Thailands sem ætlaðar á markað á Vesturlöndum. En Thailendingar hafa tekið slíkt föstum tökum og þeir sem eru teknir með eiturlyf í fórum sínum eiga sér vart viðreisnar von. Þá ég komin í landamærabæin Mai Sai sem liggur á landamærum Thailands og Burma eða Myanmar. Og þessi brú sem liggur hér á milli hefur nú ekki aldeilis verið opin almenningi að öllum. Thailendingar hafa getað farið hér óreittir á milli en við þessir óbreyttu hefur þurft sérstaka áritun. Þannig, varðu þið gert í lagi? Já, hemmi, gúr mag mag, túa. Já. Það aðeins smá lækur sem skilur á milli Myanmar og Thailands og allra síðustu ár hefur hinn illræmda herforingjastjórn í Myanmar leift íbúum beggja þjóða að fara nokkuð óáreittir yfir landamærin. En nú vildi Danni sína að hann gæti nú vel tekið að sér nokkrar kynningar í þáttunum og sagt okkur frá reglunum á landamærinum. Over there in the market, Takilek in name of the Burma. And here in Thailand, last for Thailand, yeah, over there cannot, people cannot go. 6 o'clock, we need, okay? Já, það óhætt að segja að menn séu nokkuð ánægðir með eigin frammistöðu. En Danni sagði að eftir að stífni kom upp í samskiptum þjóðana í fyrra er landamærahliðinu loka klukkan 6 á hverju kvöldi. Talsverð viðskipti eru á milli fólksins á landamæranum og einkum var ásókn Thailendinga og ferðalanga í jaðesteina sem framleiddir eru í Myanmar. Mai Sai er nú orðin á hálfgerðum skartgripabæ og það hægt að gera góð kaup. Þá rétt að geta þess að í Thailandi eru skellinörur algengasta faratækið og lög sem takmarka fjölda á hverri virðast ekki tekið mjög alvarlega. Hið svonefnda fjallafólk býr vítt og breytt landið en þó að langmestu leiti í fögrum fjallahlíðum hér í norðurhluta landsins og býr gjarnan í litlum ólíkum hópum og anda eða dýratrúar með eigin töfralækna og til þeirra liggur leið okkar núna. Þessir hópar lifa því sem landið gefur og unna flestir sáttir við sitt. Helst hægt að greina á milli þjóðflokkana á mismunandi klæðnaði þeirra, skrauti og nokkuð mismunandi lifnaðarháttum. Hjá einum þessara flokka fer fólkið aðeins í bað einu sinni á ári, svo slæmir andar heldtæki ekki sálir þeirra. Meðalaldur lágur, bæði vegna vanhirðu, en einhver vegna þess að þarna finnur fólk aðeins maka innan hópsins og blóðblöndun mikil. Já, sömu þessara hópa hefur tíminn staðið í stað, jafnvel öldum saman og sömur taldi lifa líkt og á 7. öld. Þegar maður heimsækir svona hópa, þá vakna ýmsar spurningar, skildi þetta fólk til dæmis vera óhamingjusamara en við sem lifum í streitu, spennu og hraða í nútíma samfélagi, spyr sá sem ekki veit, en við skulum kanna málið.
Sumir voru greinilega ekki vanir að sjá ókunnuga og létu fara lítið fyrir sér, eins og kyssa litla. En yngri kynslóðin var opnari og forvitin. The village, the people in mountain, up in the Thailand, stay here a long time, but because I never come here before. Just now I come with group Hemmi. Nú áttu að slá sig með sögu fjallafólksins þegar hann skyndilega áttaði sig á því að hann hafði aldrei komið hingað áður. Þannig mátti líka hafa sig allan við að halda bifreiðina á þessum fjallatróðningum. Við enda eins tróðningsins sem við ákvaðum að keyra eftir opnaði stórt og friðsælt rjóður og er betur var að gáð var hann að skóli og börnin við ærst og leik í fríminutum eins og vera ber innan hesta og buffalóa á beitt. Krakkarnir tóku lífinu létt í fríminutum og hlógu mikið. Það var bara að finna barnið í sér og fá að vera með. Reyndar höfðu þau aldrei leikið fótbolta og hræddust hennan furðufugl en gerðu grín á honum þegar komið var að tegjutvistinu. Það var með virðingu sem við kvöddum þetta fólk í þessu fagra fjallahéraði þar sem nútíminn hefur ekki runnið upp en allir virtust una glaðir við sitt og vera hamingjusamir. Við veltum því fyrir okkur hvort við hefðum rétt á því að trofa okkar menningu eða ómenningu inn á þetta fólk lefa því bara verið í friði. Hvað með hamingjuna? Þetta fólk fullur þér að hún komi innan frá. Það skildi þú aldrei vera. Við kveðjum þá að sinni frá norður héruðum Thailands. Í næsta þætti kynjumst við allt annarri veröld. Förum í skógarferð á Fílabæki í Chiang Mai og síðan til syðsta hluta Thailands, þar sem við fetum í fótspor James Bond og upplifum ótrúlega náttúrufegurð og sannkallaða draumaveröld hvers ferðamanns sem þráir hvítar strendur, pálmatré og himneska slökun á paradísareyjum í suðri. Talin fyrirtæki styrtu gerð þessara þátta. Mitsubishi Pajero, konungur Japana, Hekla. Humarhúsið við amtmannstíð, góða stundir að degi sem kveldi. SAS styttir þér leiðina til Asíu. Öll gólfefna á einum stað, teppabúðin, Suðurlandsbraut. Byggja, breyta, bæta, litaver grensásvegi. Heil og sæl, það ekki að það kveðja Chiang Mai eða Rós Norðursins án þess að skella sér í léttan fíla útreiðatúr og það vartakt að hugsa sér notalegri hreyfingu á mótni dags en í félagskap þessara fíla og þá nú betra að mægin sig í jafnvægi. Já, þeir vakka, þetta sjómennir heima
Þekkja snjóriðu, þetta er svona fílariða einhverju, en hún er notaleg. Þeir eru að fá sér morgunsopan sinn og þetta er einhverju sko tugir ef ekki hundruðu lítra sem þeir ymbirð á og rífa svo niður með þessu svona morgunmatinn sem eru þá lauf af öllum stærðum og gerðum hérna í frumskóginum. Ég held ég, myndir nú ekki sætta mig við þetta. Fílarnir hér eru flestir af indversku bergi brotnir og þeir hafa mikla aðlögunarhæfni Neður. Og ekki svo flókið að temja þá til samvinnu. Kókum að kapp. Gutt. Fílum ýmislegt til listalagt og þeir láta ekki sitta eftir liggja þegar það kemur að nuddinu og fjöldi ferðamanna þykku notalega strókur þeirra. Það þó eins gott að þeir hósta ekki mikið þegar þeir bjóða upp á fótanudd og svo léttleikinn aldrei langt undan þó þyngslin séu mikil og svo eiga þeir það til að vera pínulítið dónalegir en þeim allt fyrirgefið. En þá ferð okkar heitið suður á bóginn yfir endilátt landið og til syðsta hlutans nánar tiltekið til Phuket sem gjarnan nefnd Perlan í suðri. Phuket stæðsta eyja Tælands og státar af ótrúlegri náttúrufegurð og þá ekki síður ýmsar aðrar smáeyjar í nágrenninu. Phuket 810 ferkilometrar á stærð og 885 kilometra frá höfuðborginni Bangkok. Segja má að íbúar Phuket hafi sína eigin menningu í bland við kínversk og meira sig að portúgalsk áhrif. Phuket algjör sólarparadís og frábær ferðamannastaður með hvítum fallegum ströndum og hreinum sjó. Þetta afar frjósum eyja, hvergi meira úrval ávaxta og sjávarjatta, en ræktun gúmitrjáa og tinframleiðsla eru helstu atvinnugreinar auk ferðamanna iðnaðar sem verður æ fyrir ferða meiri enda Phuket algjör perla. Það frekar fátítt að einhver villist af leið, en ef það kemur fyrir, þá mikið öryggi að finna vegvísa til þekktari staða og mest var í hissa að finna ekki Reykjavík á þessu skiltum. Í nágrenni Phuket stæðsta svæði Múamistrúa manna í Tælandi, enda nálægður við Malasíu farin að gera vart við sig. Það ekki dýrt að framfleyta sér á Phuket frekar en annars staðar í landinu, en vissulega bú ekki allir heimamenn við allsnægtir, virðast og unaglaðir við sitt. Börnin bregða þarna leik, eins og annars staðar og misjöfn lífsgæði breyta þar engu
Allir eru jafnir, sannir vinir í raun. Það eru býsnamörg fiskiþorp að finna á þessum slóðum, enda miðin gjöfur og nýtt til hins ítrasta þá án ofveiði. Tælendingar eru í fremstu röð fiskveiðiþjóða og í sjávarútvegi og á hverju ári veiða þeir 3 milljónir tonna og eru einnig með stæðstu fiskeldisþjóðum í heimi. Þeir veiða aðalega skelfisk, krabba og rækjur af ógleymdum humri af öllum stærðum og gerðum. Thirty baht per one kilo. Okay. 40 baht. No. Við Íslendingar erum sannarlega ekki þeir einu sem getum státað af dýrlegu sólarlagi eða hvað finnst ykkur? Ennan íhalda á við ævintýrana og eftir fenjásvæðum ferðinni heitið út á Pangnaflóan og þar vissulega margt að sjá, stórfenglegt landslag og einhver dulúð í hverjum hólma. Þetta eru fætur Svenna kvikmyndatökumanns og greinilegt að aðstæða hans var ekki alltaf upp á það besta en lyktin svona sæmileg. Nú erum við að koma að þekktum helli sem nefnist Tam Laft og hér geta glöggir ferðalangar greint allskins kynjamyndir eins og skjaldböku með svínshala og gangandi fiska. En hvað sjáu þið? Þegar út á Pangnaflóan komið þá blasa við margar eyjar, stórir saltsteinsklettar og kóralrif og hér á þessum slóðum paradís botnkafara, bæði kafaða nóttu sem degi. Klettarnir sem rísa úr hafinu eru kendir eftir lögun þeirra og má þar nefna egg, nögl og hvolp. Ferð okkar nú heitið út í Pangna eyju og á leiðinni sjáum við Panji eyju sem þorpið að samfélag múslima sem hafa byggt samfélag sitt á súlum eða stultum út í hafi og við komum að því síðar. Framundan eru náttúru undur sem eru engu lík.
Hér er ég stattur á Phang Nga eyju, einni af fjölmörgum náttúruperlum fyrir utan Phuket. Þessi eyja og ekki síður drangurinn hér fyrir aftami, öðluðust heimsfrægð, þegar James Bond myndin maðurinn með gullnubissuna var að mestu leiti tekin hér. Í þeim myndum var oftast leitast við að sýna stórbrotið og glæsilegt landslag eins og Íslendinga fengum að kynnast þegar Bond lagði leið sína í Jökulsárlónið. Tælendingar nefna þessa eyju einfaldlega James Bond eyju og það nægir til að fá alla ferðamenn hingað. Þetta leiðin sem bóaforingin eða vondi kallinn lagði leið sína og hafði reyndar aðsetur en vonandi var hitin ekki eins opbóslega mikið þá að hann í dag en það stutt í sjóinn. Lífríkið í sjónum fjölbreytt og auktast voru ég að fullirða að skeljar og glitsteinar finnast hvergi í víðri veröld í jafnmiklu mæli og hér og ferðamönnum ekki auðvelt að velja sér minjagrip. Hér heillast ótölulegu fjöldi ferðamanna og vill helst hvergi fara. Þrátt fyrir hitan hér allt hreinlegt en hitin mikill í júnímánuði. Það kemur manni mjög óvart að lítið vart við flugur eða skorkvíkindi á þessum suðrænu eyjum, sennilega James Bond að þakka. Já, heimurinn lítill. Hérna á þessari litlu eyju hitti ég indverskan farastjóra, Angelíu kjarnorkukvendi, sem hafði þrisvar áður starfa með mér í ævintýraferðum með íslenska ferðalanga og það erðu fagnaða fundir. My name is Bond. James Bond. Við ætlum næstu að koma við í einstæðu samfélagi múslima út í miðjum Phang Nga flóanum. Já, mamma, hef, magma. Á leið okkar úr James Bond eyju komið við í Panji. Þetta ekki vín í eðumörkinni, heldur tignalegur og skógivaxinn klettadrákur sem rís úr hafi og þar hefur tæplega 3000 manna samfélag, mestu leiti vonistu og fólks, byggt húsin á stólpum út í hafi og samfélagið áfast klettadráknum. Hér hafa allir allt til alls, allir verða sáttir og hér skemmt fyrir þetta að vera. Mamma, kom kúma að kapp. Kom kúma að kapp. Ég hafði þá tilfinninguna að þessi elskulega gamla kona hefði verið að túlka það sem ég sagði fyrir barnabörnin. Eins og sjá má byggingarlistin þarna í hávegum höfð og hvert einbýlishús af öðru rís af hafsbotni. Þetta fólk byggir afkomu sína af allskyns fiskveiðum og einnig af ferðamönnum sem æ fleiri hafa rennt hér að bryggju á seinni árum. Og þá var bara komið að hádegisverði og hvað átti að fá sér í gogginn, því úrval sjávarjættaði mikið og ég valdi mér bara hressilegan humar. Þetta gerist nú ekki glæsilega og við erum að óttast þessar skepnir hérna til eða þetta bara daglegu lífi. Þessi eru sannlega Örn Pálsson bara.
Hér verðist vera allt til alls, dagheimili og skólar fyrir börnin, en mikil áhersla lögð á menntun hér eins og reyndar í Tælandi öllu. Börnin ekki bara falleg og einlæg, heldur temja þau sér háttvísi á unga aldri, þó leikaraskapurinn fá að njóta sín. Hérna eru skólar við allra hæfi, að undanskildum framhaldsskólum og sköpunargleði allra í mikil. Þegar kallarnir koma úr vinnu, ýmist að veiðum eða úr handverki, skólanum lokið, konurnar taka til við matseldina og eru greinilega gómsæti réttir í pottum og pönnum og fjölskyldan sameinast. Múslimar aðeins 4% af íbúum landsins, en á Phuket-svæðinu svo prósentutala komin upp í 20%, en í Panji eru eingöngu múslimar og fólkið yfir dekkra yfirlitum. Halló, Bodhi. Halló, halló. Göngustígarnir eru nokkuð sérstakir og ansegir í hrættur að við slíkar aðstæður varu íslenski foreldrar hrættur börnin sín, en svona gangvegir hafa alltjánt sína kosti. Þetta getur vartalið stórt bæjarfélag og þrátt fyrir ágæta götumerkingar auðvelt að villast en við komumst allra okkar leiða að lokum. Allt líf þessa fólks verði svo einfalt, látlaust og eðlilegt og hér gæti bara verið gaman að búa. Ég ætla að skrepa til rakarans í smá snyrtingu, en hann hafði víst ekki sést í nokkra daga. Á Pansi eyjunni var ekki hægt að greina streitu, áhyggjur eða leiðindi og fólk slakaði á hvar sem var. En hérna stendur alls konar handiðnar í miklum blóma og glerskurðameistarar láta ekki sitt eftir liggja. Við þurftum nú að halda leið okkar áfram. Og það vel við hæfi að kveðja hér fjarskylda nættingja og það sýnir vinskap þessara ágætu þorpsbúa. Ertu blessaður? Og næsta dagskrá var að fá far með Bangkok-flugfélaginu Bangkok Airways frá Phuket til Pálmastrandar og paradísareyjarinnar Koh Samui. Strax við lendingu var auðvelt að skynja að við vorum lendir í paradís, notalegir og opnir farþegavagnar óku okkur í leifstöð þegar samúi búa og þar fengum við ólýsanlega móttökur. Good morning, sir. Good morning, sir. Flugstofun nánast opin upp á gátt í allar áttir, aðeins stráþæki vendað okkur fyrir sólinni. Tekið á mót okkur með blómakrönsum, ávöxtum, ísköldum svaladrykk
og ámældu brosi og hlýlegu viðmóti. Æ, af hverju getum við ekki haft þetta svona hjá okkur? Koh Samui þriðja stærsta eyja Tælands, 247 ferkilometrar að stærð og íbúar eru tæplega 40.000. Hún reyndar hluti af eyjaklasa og umkringd 80 smærri eyjum. Hún hefur verið nefnd ýmsum nöfnum eins og Paradísareyja, Kókosnettueyja eða Pálmatrésseyja og allt eru þetta réttnefni. Jæja, þá ég staddur á Pálmastrandar hótelinu á Samui eyju. Hér erum við til að kynna okkur aðstæður eins og að gerast bestar í hótel og strandlífi og það ekki fjarri lagi að mér líði bara eins og palla sem var einn í heiminum. Hér hef ég mitt eigið hús með öllum þægindum, verönd, sólbekki, engaströnd og tandur hreinan Tælandsflóan. Býðu nú við. Ég nú kannski ekki alveg eins einn og ég hélt, en ætlum að vera ekki að sætta sig við þetta. Hér líklega vartægt að hafa það betra. Fullkomið smáhýsi með þremur herbyggjum og öllu tilherandi, engaströnd, frábæra matsölustað við sundlaugina og hægt að liggja í garðinum eða svamla í tandurhreinu sjónum. Þetta ekki síst paradís brúðaparsins eins og eyjarskeggja segja stundum. Hér á Koh Samui landslagið mjög fjölbreytt og fallegt og hér út við ströndina þá taka klettar á sig alls konar myndir og fólk má að sjálfsögðu lesa hvað sem út úr þessum kynjamyndum. Kókosnettræktun aðal tekjulind íbúa Koh Samui og í þeim iðnaði taka allir til hendinni en kókosnettunar þekja eyjuna frá fjallstoppum til tandurhreinna stranda. Sérþjálfaðir apar eru sendir upp í trén til að plokka netturnar en þeir voru í fríi þegar okkur bara garði. Kókonut. Það getur reynt á að skera utan af og mánaðarlega eru sendar 3 milljónir kókosnetta til Bangkok á markað. Það er stefna ferðamálar yfirvalda hér að halda eyjunni að mestu óspiltri. Þannig að hver ferðamaður fá að noti friðar, fegurðar og slökunar.
En býðu nú aftur við, hvað í gangi? Þetta fer nú að vera eitthvað grusanlegt. Og svo það komið beinlínis þessum þáttum ekki við, þá hef ég á ferðum mínum Bandaríkin aldrei á tíma til að koma við í Hvíta húsinu. En hér á paradísareginu Koh Samui hafa þeir sitt Hvíta hús sem reyndar hótel. Ég stóðst auðvitað ekki frestinguna að koma þangað í heimsókn og þar litið á alla gesti sem forseta og fá þeir þjónustu sem slíkir. Nú auðvitað í allur blómum skrýddur en nú ætla ég að litast Engin íbúð í þessu glæsilega hvítahúsi eins, en margar með rándýr antik húsgögnum og öðrum skrautmunum. Afar stílhreint og í hæsta gæðaflokki. Sundlaugin og ströndin eru eins og bestverður á kosið og þá spyr maður enn og aftur, hægt að hafa það betra? Hugsaðu ykkur aðeins ein verslun á allir þessari strönd og hvað skyldi hún heita? Nema hvað? Og þarna var mér að sjálfsögðu boðin vinna og hver veitnum ég verði hérna í nánustu framtíð. Við kveðjum þá töfra Thailands og við vonum að þessir þættir að við veitt ykkur einhver einsýn í þann fjölskrúðu og heillandi heim sem land brosana vissulega er. Við þakkum öllum sem fylgdu okkur eftir á þessu ferðalagi og kveðjum, bless bless, eða eins og á thailensku, Kop Kun Ma Kap. Eftirtalin fyrirtæki styrktu gerð þessara þátta. Mitsubishi Pajero, konungur jeppa. Hekla. Humarhúsið við Amman Stíg.